Toi alhamdulillah, toi tuáñra hailla eçé Saikkifarar modé, Saikkifarar faijja ókkole tuáñrare hailla bicí mani kón kón momo gorí laikké izzotor sáte, tuáñra mani táka luwar modé, há luwar modé honó ekká ki honó faida asé né? Tuáñrare cúndor gorí laikké de no ni? Kiyá gom goijjé de yián, gom goijjé buli hoói baade hoó foribó. Hotá buijjó né? Tuáñrare bálai goijjé de yián, bálai goijjé de yián, tuáñrattú rom fúañ gorí hoó foribó. Toi alhamdulillah, añára yó mani tuáñrare ere zetodin asó etodin, añára zennúa komiti banaiyí, íbar torfóttu tuáñrare hoor óile ók, hána locor faní mamala óile ók, hár assá assá añára tuáñrare ki, endilla kuñi soñra goríballa buli mani añárattú bába sinda asé. Toi mani tuáñra muúm bikká endilla beizzoti zaiba, zaiballa tuáñrattú endilla erda asé né? Eé? Tuáñra endilla beizzoti zaiba, muúm bikká zaiba taiballa endilla tuáñrattú rorica asé né? Eé? Toi tuáñra beggún coktor. Tuáñra coktor hozon asó? Mala faggúa mortone 18 zonoré. Te tuáñrare tulibícor modé coktottú tulí diri. Te tulibícor modé tuáñrare hás gorí. Toi tuáñrare mani coktottú tuillé de foiza íba honnúa, íbar nam ki nam? Ítarar foiza belok, añárar foiza belok. Ói tuáñrar nam, foizar nam zano hoddé no ni? Foiza íba horiyar? Foiza íba Barabara, cokto Barabara. Íbar nam ki nam? Íbar nam Ammad Husen buli, hás nam Ammad Husen na, mane ókkole Faraiya, Faraiya bole. Íbar bafor nam ki nam? Babar nam Boli Amin. Boli Aminor fua Ammad Husen. Cokto hon bare, bar bar, bar bar na? Bar bar. Toi tuáñrar foiza? Ji, añárar foiza óilde onore coktor. Ítar nam ki nam? Coktor Umar, Umar buli hoó. Bafor nam ki nam? Bafor nam no sinom, kintu añárar coktor Umar giyé de. Toi íta hon farar? Coktor Usti farar. Usti farar. Ji. Te tuáñra tiañ hodún oddór óile tuáñra giyó de? Tiañ hodún oddór loil tuáñrattú? Bará gile añárare 20 lak tiañ dóri loibo hoiyé. Eé. Añára hé durati mondilati foóñsi no fari, añára 20 lak tiañ dóri loibo hoiyé, tuáñra langon tiañ hodún oddór diyó? Langon tiañ dóri diya no fore, kintu háti no tuille, hote tuáñra lappila hote foóñsile hote tiañ diya foribo, héndilla hoiyé. Lappila mane bozarot? Bozarot foóñsile goi tiañ diya foribo, héen hoiyé, kintu ami no foóñsi. Toi tuáñra beggún buzí zon né? Toi tuáñra buzí zon hon farar de? Kuendong Usu? Ngeragongor. Toi tuáñrare, tuáñra giyó de tarík monot asé né? Eé? Monot asé né? Hoó sán, ekká dhoóñr gorí hoó. Eé? Cúkkurbaré neillé no, tuáñra tarík, tarík. Tuáñra neilló de, tuáñra buzí no neilló de tarík. 1 tarík óile hon macór 1 tarík, giyó de mac íbar 1 tarík né? Ten hoilé tuáñrare loigiyé de foiza íba honnúa? Foiza íbare sinó né? Aikkafor foiza íbar nam ki nam? Ahmod Husen. Debengor Ahmod Husen. Tó baade argúnor foizar nammún hoóse añáráre? Zoma Thué. Hon farar? Aikkafor. Hon zagat de yían hoi faron né? Tuáñrar íbar nam Maat Ali. Maat Ali. Tó Samila óile hon fara? Buzí dóñr no de? Tó tuáñrar foizar nammún hoó sai? Óne ki? Tuáñra no zainna dhaáiyor foiza óile ítara ki nam de? Ahmod Husen de Kolimulla. Kolimulla. Eé. Toi en hoilé, mani, tuáñrare inti loi zaibar somot hoddúrot foijjonto loi giyé? Eé. Eé. Accá, for Alsang loi bazáiya Mokfara asé de, yían mo dola goijjíl de tuáñrare. Dola gorí baade yíanottú tuillé de. Toi tuáñrare garit tuillé né, buçot tuillé? Buçot tuillé. Toi tuáñra buçot mo uçíbar somot tuáñra hozon accíla? 37 zon. 37 zon, 37 zon ín beggún hon farar? Ere Busidongor asé, Mondur asé, Kiyottoror asé, endilla endilla asé. Ar tui ze hoó? Añára nozoinna dhaibor mazé 37 zon asé. Tuáñra nozoinna dhaibor mazé 37 zon, 37 zon maiyafuain hozon accíl, morotfuain hozon accíl? Morotfuain fañs zon né, ar 32 zon malafuain. Ar 32 zon maiyafuain. 37 zonor mazé fañs zon morotfua, tó baade ar 32 zon maiyafuain. Tó tuáñrar part mazé? Añárar talar mazé morotfua tinnán ebe, maiyafuain zabe. 42 zonottú morotfua tinnán ebe, ar undi beggún maiyafuain. Tuáñrar part íbar mazé beggún suzuban hodún? 42 zon. 42 zon maiyafuain hozon? Morotfua tin zon de bana. Ude morotfuain tin zon. Ji. Ar 39 zon maiyafuain eri. Ji. Tó tuáñrare buri iyanor mazé tuli baade tuáñrare hoddúr tó hoddúr loi giyé? Ene, Raporti Daingot eri baade Almondor garit boijje, garit bori oro ekbar gelo. Tuáñrare burot tuli Eraporti Daingot loi giyé? Eraporti mazé rait, raittan raikké de. Eraporti mazé ek rait laikké, ek rait laki baade tuáñrare iyanti hoddúr loi giyé? Rengum loi giyé de, Rengumor town loi giyé de. Rengumor town loi giyé, Rengumor town loi giyé de ki musolmanor górot laikké? Musolman de. Ji? Mogor gór ekkanot laikké na, iba uggwá musolman. Mogor gór ekkanot laikké? Miya juwa tin bulla bole de iba. Tin bullar gór ekkanot raikké, añárare sóole de iba uggwá musolman, dhoóñr uggwá musolman. Iba uggwá, mani tuáñrare sómoille de iba uggwá, tuáñrare hefazot gorí laikké, tuáñrare hána tana sidin gorí diyé ba. Iba musolman. Ji, musolman de, fañs okto nomaz fora fare na. Jai hok. Toi baade, toi baade tuáñra tiañ foicá beggún hodún dóre diyó? Añára 30 lak tiañ dóre diyó. 30 lak tiañ dóre, tuáñra nozoinna usu. Añára ibare fore, añára buro ma 12 din laikké né ze, hé. 12 din laikké fore Rengun tuli diyé de añárare. Te Bormaiyar gór ekkan mazé. Tiañ beggún langon de félaiyo. Añára langon tiañ de félaiyo. Añárare tuáñra Malaysia foóñsai. Tuáñra nozoinna fuiba tiriya. Tuáñra nozoinna fuibar mazé tiañ 30. 30 lak tiañ. 30 lak. Rengun zaiyum de. Añárattú 54 lak loi de. Añárattú hodún ottú 70 lak, 80 lak, héndilla hoijje na, mui 30 lak tiañ diyum. Itarattú na, itarattú 8 lak tiañ dóri giyé. Toi tuáñra hosai? Añárar 54 lak dóri giyé de, 8 lak tiañ baki asé de. 54 lak dóre tuáñra giyó. Ji. Toi mani tuáñra tiañ 6 lak tiañ faibo 54 lak ottí. Ji. Toi tuáñrar parka? Ji? 52 lak langon de félaiyo. Toi tuáñrare loi zai baade hono tuáñra zulum tulum kessú faiyó de asó né? Tuáñrare hono mani ki tuáñra añár mar feçor bóinor dikká urinda gori aiccí né añí tuáñrare iñát. Buijjó né? Añár ma biyai de indila nozor loi aiccí né añí tuáñrare iñát. Buijjó né? Toi tuáñra hono ekkán ocánti tocánti tuáñrare hono ekkán goijjé de asé né? Dhoóñr gorí hoó. Tuáñrare hono ekkán indila mani tuáñrar izzotor uore hono ekkán ocánti tocánti diyé de asé né? Toi indila óile tuáñra beggún indila óile tiañ foicá, foicá ókkol de félaiyo. Tuáñrattí 54 lakor mazé tiañ 6 lak dóre far. Indila tiañ 6 lak dóre far de hozon asé? 8 lak tiañr mazé? Añárattú 55 lak tiañr mazé aró 30, 35 lak tiañ far. Ói niki? Ín mani Malaysia foóñsaile dibo de indila né? Ói. Añára dóri, añára dóri no foóñsile noóile añárattú tiañ loi din, añára uzon foóñsai dibo. Ó, tuáñra ore no foóñsile, tuáñra tiañ, tuáñrare foóñsai dibo hé. Toi tuáñra zennó aikká bote, mani ki buti no bote, tuáñra neilló, tuáñrar maa bafor kúci loi, tuáñrar maa bafe tuáñrare thegge, tuáñrare zaibálla hoiyé de indila loi neilló de né, tuáñrar ga tuáñra giyó de. Toi tuáñrar bafmaye hoi no fare. Tuáñrar bafma razi loire tuáñra giyó de no. Tuáñra sur gorí aiccó de. Toi tuáñra ká? Tuáñra, tuáñrar maa bafor razi bol loire aiccó de né, tuáñra ká tuáñra neliyóre mani Malaysia zodde. Eé? Tuáñra, tuáñrar maa bafor, mani ki maa bafor razi gorí tuáñra neilló diri. Tuáñra sur gorí aiccó de, tuáñrar maa bafe hoi no fare ba. No cormai no fariba le, hók hotá hoó foribo le. Hotá buijjó né? Eé. Eé? Tuáñra sur gorí aiccó de. Tuáñrar bafmaye hoi no fare, tuáñrar bafmaye hoi no fare. E hotá rinda gorí hoó foribo. Ói, zeéndi tuáñrare, mane tuáñra zamai ókkolólla buli tuáñrattú ere za fordin dela ari. Na, yián honó ana gorá no foribó. Hotá buijjó né? Añárattú bóin asé. Hotá buijjó né? Añárattú bóin asé.